Sinuda dagiti pinili ni Apo Dios nga agbalin nga anak na nga mausar para iti kaidayawan na dagiti bendisyonan na dagiti ayan iti parabor na dagiti usaron na dagiti ingato na. Okay. Romans 8 verse 29. Kunana ditoy, for those whom he foreknow, he also predestined to become conformed to the image of his Son, so that he would be the firstborn among many brethren. In this whom he predestined, he also called, inayaban na. In this whom he called, dagiti inayaban na, he also justified. In this whom he justified, he also glorified. Anya ti rason no apay nga inayaban na ka. Anya ti rason no apay nga ni Jacob ti pinili ni Apo Dios, haan nga ni Esau. Okay. Anya ti rason no apay nga ni Abraham iti pinili na. Anya ti rason no apay nga sika, apay nga siyak iti pinili na. Sika nga agbuybuya tatta, agdengdeng tatta, ibagakin ka, pinili da ka ni Apo Dios. Inayaban da ka ni Apo Dios. Ket apay nga inayaban da ka. Ket inayaban na ako na those whom he foreknow. Dagijay nakita na, dagijay amuna nga before the world began. Haan pay lang nga naparswa iti lubong, ayaten nga kakabsat. Nakita na in his foreknowledge. Nakita na idinayanak ka. Nakita na ididinmakkel ka. Nakita na dagijay basol mo, dagijay kamalim. Nakita na dagiti weaknesses mo, ayaten nga kakabsat. Nakita na idi nagbabawi ka. Nakita na idi nga inawat mo ni Jesus kas manubot ken mangisalakan mo. Nakita na iti pamatin, number 1 pamatin. Nakita na dagiti kamalin, dagiti false mo uray no namati ka, adalata iti kamalin. Hallelujah. Pinili da ka. Ayatin nga kakasap. Kasla siya, nagadu iti kamalik. Okay. Sa anak nga DJ nalaing nga tao, na sirib nga tao, anak nga DJ masirib ije pagadalan. Siyak DJ kababaan, ije pagadalan. Amuna da ije. Okay. Ngem, nakita na ay hiforno. Nakita na. Nakita na dagiti kamalik. Nakita na dagiti baso ko. Kasjay, before do, isuti ibagbaganis day, for those whom he foreknow. Amuna. Ngem, he is still chose me. Pinili na. Nga kasta kamat, aniyaman dagijay kamalin, pinili da ka. Isu nga aniya gamin ti basihan ni Apo Dios, iti panangpili na kada tayo. Ayat na nakakabsat. Umun-una, ti pinili na ayat nga kakabsat, dagiti adda ti pamati na. Hallelujah. Dagiti heroes of faith, mangrugikan ni Abraham. Okay, ni Abraham ada awan ba iti kamkamalina? Nagkamali ni Abraham. Malagip tayo nga hana ngayon pudno nga asawa na ni Sarah. Gapu iti buteng na ken ni Abimelech. Nga baka patayon da ni Abraham. Patayon da isuna gaputan na pintas ni Sarah. Okay. Gusto ngayon ulbog na nga asawa na ni Sarah.
Kat inulit mutlaang ni Isaac. Okay. Until Jacob, until Moses. Okay? Isuda kat adu iti kamalida. Na iraman ni Samson ije heroes of faith. Ni Samson amo tayo nga ni Samson kat weakness na kat babae. Napili iso na nga Nazarite nga special person nga saan nga umin-inom iti arak, saan nga igem iti natay, ken saan nga agpapapukis. Gaputa nga maadaan isuna iti panakabalin. Nga nakapigpigsa isuna special DJ pigsana ta Nazareth isuna. Nakita niya Apo Diyos. DJ weaknesses na. Amo ni Apo Diyos nga ti weakness na kat babae. Nakaskas daw nga Apay nga pinili ni Apo Diyos. Okay. The center no apay nga pinili ni Apo Diyos dagiti heroes of faith. No apay nga pinili dak ni Apo Diyos, apay nga pinili dakaken ni Apo Diyos, gaputa adati pamatim. Nga aging gana nga matay ka dito'y rabaw iti daga, adalat tati pamatim aniyaman nga mapasamak. Naawatan tayo? Iti pamati launay. Without faith, it is impossible to please God. Saan na nga kayat nga sawan nga sikakat awan iti kam kamalin, sikakat perpekto ka iti panagsasao, perpekto ka iti bagi, saan nga kasjay iti pinili ni Apo Diyos. Okay? Dagijay nga adda iti pamatin. Ken number 2, apay sin inya iti nakita ni Apo Diyos kada tayo. No apay nga pinili na datayo. Umun unap jay pamatim. Aging gana nga matay ka at dati pamatim. Number 2, dagi jay awantip maiparamag na. Ijay Corinthians, 1 Corinthians 1:26 to 29. Kunana ditoy nga dak kayo saan kayo mamamasiri. Kunan. Saan kayo nga dagiti nang ngato nga tao, ngumdak kayo ti pinili ni Apo Diyos. Pinili na dagiti na baba, pinili na dagiti nakapoy dito lubong, tapno maibabain dagiti na pigsa. Pinili na dagiti minamaag dito lubong, tapno ibabain na dagiti pinili na dagiti minamaag, tapno ibabain na dagiti mamasiri. Nawatan niyo, gaputa kuna na awan ti maiparamag tayo iti sangwanan ni Apo Diyos. Tano basaan tayo dito ikat, it is God who justified. Dagiti pinili na kat isuna iti nang palintag. Hallelujah, haan nga, diyan napalpalabas ngayon sursurok, it is not your work. Haan nga di jay inaramid mo itinang palintagken ka. Dayta nga good works mo. Dayta ni Apo Diyos nga agtrab-trabaho ken ka. Gaputa umon una idi nga nagtalok ka kanya Apo Diyos, idi nga daan ka iti pamati. God justifies you. Pinalintag da ka. Isu nga no apay nga adapig sa tayo nga agaramit iti naimbag nga banag. No apay nga ipakita tayo iti kinalintag iti pada tayo nga tao. Gaputa pinalintag da tayo ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos da ito. No apay nga amu tayo iti mangted, iti tithes and offerings tayo. No apay nga amu tayo nga tumulong iti church. No apay nga amu tayo nga agdayaw ko ni Apo Diyos. Usaran dagiti musician, usaran da dagiti talentuda iti panagdaydayaw ko ni Apo Diyos. Ibaga kada kayo, that is the work of God. Ini iti kunana, God justifies you.
He is the one who justify you. Kung kunana pa jay binasa tayo, those whom He justified, He also glorified. Naawatan tayo. Isuna iti nangingatokin ka. Isuna iti nang glorify ken ka. Haan nga no daydayawon da ka iti tao if the people is appreciating you, appreciate da ka, gapu ijay achievements mo, gapu ijay panangas kasabam, gapu ijay ministry, gapu tanasaya ati pamilyam, ibagakin ka. Dayta ti trabaho ni Apo Diyos kin ka, idi nga namati ka. Because the Holy Spirit in my kin ka. Tapno itikas ta, at dati pigsam, nga agaramit ti pagayatan na. At da iti pigsam nga mangurnos ijay pamilya. At dati pigsam nga mga saba, at da iti pigsam nga tumulong ijay church, no pastor ka, at dati anointing mo, flowing ka nga agsao, kadagiti sasao ni Apo Diyos, adu iti makas kasabaam, adu iti maisalakan, gapu iti ministry. Remember, anya ati kunana, pinili da ka ni Apo Diyos. Gapu ta adda pamatin, idi nga adda iti pamatin, in mighty Holy Spirit kin ka, nga mang papigsakin ka, isu nga panunutom nga pinili da ka, haan nga gapu ta masirib ka, pinili da ka, gapu ta nagtalaka ka ni Apo Diyos, awan ti iparang magtayo. 1 Corinthians 1:29, we have nothing to boast before God. Gaputa amin nga adda kada tayo. It is the work of God. Amen. Hallelujah. Inya pa itin nakita ni Apo Diyos kada tayo. Beforehand inya itin nakita na kada tayo. Okay. Dagijay amuna iti agbabawi. Those who have a repentant heart. Dagijay amuna ti agpakumbaba. Remember this, Hebrews 12:16-17. Dahito iti rason no apay nga saan nga pinili ni Apo Diyos ni Esau. Amo tayo jay istoryan da Jacob ken ni Esau. Ayatin nga kakabsat. Apay nga saan nga ni Esau ti pinili ni Apo Diyos, ket isu na iti qualified ta isu na ti inauna. Okay. Ket ti firstborn isu na iti agtawid, itinagan ni amana. Ket apay nga ni Jacob ti pinili ni Apo Diyos. Gaputan nakita ni Apo Diyos iti the whole life ni Esau. Awan ti repentant iti puso na. Saan na nga amo ti agpakumbaba? Saan na nga amo nga agbabawi iti baso na? Idiin la ko na DJ birthright na. Saan na nga nagbabawian? Ayatan na kakabsat. Dayjay itin nakita niya Apo Diyos kinkuana. Okay? Isu nga amoyo idi ko na ni Isaak nga saan kayo nga makias-asawa? Kadagiti kalaban tayo, kadagiti Amorites, kadagiti Perizzites. Okay? Han kayo makias-asawa iti pakiasawaan mo, dagiti datayo matlaang nga Israelitas. Nung amoyo, ni Esau nakiasawa kit din iti kalaban, isu nga awan iti repentant kenkuan. Okay? Isu nga ayatin kakabsat, maawatan tayo, pinili da ka, beforehand, han nga gaputa na laing ka. Pinili da ka, gaputa dati pamatim, gaputa amuna nga awan ti maiparamag mo, amin nga adakin ka, it is the work of God, kat no dati pagkurangan tayo, amo tayo ti agbabawi. Amen? Mo tayo ti agbabawi. Gaputa kunana, dagijay nga pinili na, isu na tinang apuintar. Saan nga tao han nga jay laing mo tinag-apuintar? Santo isu na itinang justify ken ka.
nang palintagkin ka, kan isunapay iti nang glorify kin ka. No maawatan tayo dayjay, agpakumbaba tayo, awan iti maiparamag tayo iti sangwanan ni Apo Diyos. Amen.